Hi, is mis Luca, ach is bedal an feig Déan Éan, mar hampla, Gaelwan, Spidoga, Magna, agus Dúirdain. Uair sad céim fámín Dúirdain ag Dúirdáin, mar nach cuioine le na focail. Fis gile, sé chuis fiar le héana bhela thug de Iordain na Beathadán Éan a chrucha, agus sin a dhéanamid inniu. Seo méid atá ag tasa wet. Síalta Éan. Mel. Seangan fada. Buscalón. Rulla popid leiris. Dús chur na síalta Éan isteach sa Muscalón. Din cínta gúil an bar chorm le go glútafar an rulla popid leiris go homlan. Inis chur an rulla popid leiris isteach sa Muscalón, agus tusa ag dúirta meile ed. Bí láfas martha agan inis, ba núsa das a bhéir chuna bhile lethe an rulla. Agus mudí gobar ling ag chur meile an rulla, bí síalta Éan ag gréimú den rulla mar seo. Nuair táid cléochníthe leis an mill, is féidir linn an rulla a chas sa timpeall sa Muscalón chun síalta Éan ag gréimú den chud eile. Fágur latíomha fad 10 númid le go méid 10 go timú. In sin fá seangáil fada agus cur tíad na páile. Cur snáimán le go méid tú nána a chrucha. Seo ceann a rinne man níos luche. Inis tá Beathadán Éan álan agam a bheallas na hain. Tá mé ag súil go mór le bheith brenn orthú. Sin é weimse inneo, go dtí chéad dú eile, slán go fóil.